Karon atong balikan ang miaging leksyon. Unsa ang unang silabas sa mga ngalan nga anaa sa ulagway? Tan-awa kung husto ba ang imong mga tubag. Ang unang ulagway, baso. Unsa man ang unang silaba niini? Ba, husto ba ang imong tubag? Butangi kini o check. Ang sunod nga ulagway, buyog. Bu. Ang sunod kay bola. Bo. Sunod, baka. Ba. Husto ba ang tanan nimong tubag? Very good. Magtuon na usab kita og bag-ong letra. Ang letrang G. Ang tingog niini kay G. G. Mao kini ang tingog sa letrang G. Sama sa tingog sa sinugdanan sa ngalan sa gatas. G. Usba kini pagsulti? G. Very good. Mga nagsukod sa letrang G. G. Gabas. G. Guna. G. Gabi. G. Gunting. G. Garapon. G. Gitara. Magtuon kita sa pagbasa sa mga silaba ug pulong nga adunay letrang G. Usba kini pagbasa, iniguman ako. G. A. Ga. G. E. Ge. G. I. Gi. G. O. Go. G. U. Gu. Ag. Ag. Og. Og. Ig. Ig. Ug. Ug. Baga. Baga. Gutom. Gutom. Gabi. Gabi. Gisa. Gisa. Ug karon, ikaw na pud ang magbasa. Karon, magdungan ta pagbasa sa mga pulo nga adunay tingog nga G. Sa sinugdanan, tunga-tunga o katapusan niini. Gaba. Gana. Gatas. Gutom. Gabi. Gabo. Gisa. Baga. Buga. Sago. Sige. Ligo. Bugat. Tugan. Tubag. Tubig. Lupig. Bulig.
kabog, libog, sibog. Mga pulungan. Kahibalo ka ba kung unsa ang tingog ni ining N ug G nga gatapad? Ang tingog ni ini kay akong usbon, palihog pag-usab. Very good. Karon magbasa kita og mga pulungan nga adunay N ug G nga nagtapad. Batang, buutan. Gising, bag. Gitarang, gubaon. Buutang, babaye. Pamilyang, malipayon. Sige, ikaw na pud ang magbasa ni ini. Atong basahon kining istorya. Si Igang. Sinulat ni Emilia T. Mayunila. Si Igang, usa ka batang buutan. Abtik siyang mutuman sa mga sugo sa iyang mga ginikanan. Busa malipayon kaayo, sinoy pilo ug nang pilang sa ilang anak nga si Igang. Mga pangutana. Number 1. Kinsa ang bata sa istorya? Si Igang. Very good. Number 2. Unsa nga klase sa bata si Igang? Siya usa ka batang buutan. Very good. Number 3. Unsa ang bation sa mga ginikanan kung ang ilang anak buutan? Malipay. Very good. Daghang salamat!